Эфирын иворъёсын адӟытонмы, студиын Светлана Белых. Ӟечбуресь! Нырысь куд-ог иворъёс сярысь вакчияк. Прокуратура дышетсконниосын нылпиосты кышкытлыклэсь утёнъя куронъёсты тӥян 2000 пала учыр шараяз. 21-ез Алнаш ёросын. Быдӟым Атыкай ож бусыосын утчаськисьёс Кун Кенешын пумиськизы. Та нуналъёсы утчаськон уж мытэм дырысен 30 ар тырме. Ижкарысь Устинов ёросысь покчи техникъёсын ужась станциын нылпиос та нуналъёсы гурт возёсъя академилэн ужаменыз тодматскизы. Элькун прокуратура дышетон учреждениосын нылпиосты кышкытлыклэсь утёнъя куронъёсты тӥян 2000 пала учыр шараяз. 21-ез Алнаш ёросын. 100-лэсь трос дышетскисьёсын ваньмаз ик школаосын куронъёс быдэстэмын ӧвӧл. Озьы ик ньыль нылпи садлы, нылпи юртлы но творчество юртлы юанъёс вань. Азьланьтыса Елена Слесарева. Смотрим. Так. Потом ждём печать. Здравствуйте. Здравствуйте. Документы ваши, пожалуйста. Совхоз-техникумысь школа. Татын дышетсконэ котькуд пырисез пумитало. Нимысьтыз журналэ нимтулзэ гожто, бӧрысь кулэ адями дорозь келяло. В случае посторонних, совсем чужих лиц мы достаём телефон, тревожную кнопку, нажимаем цифру 3, держим в течение 5-6 секунд, и срабатывает. Мимала ай та куронъёс нылпиосты кышкытлыклэсь утьыны тырмыт вал. Нош туэысен улонэ пыӵа Россия кивалтэтлэн 2017-тӥ арын кутэм ужкагазэз. Нырысетӥ но кыкетӥ категориен кышкытлыко объектъёс пӧлы пырись учреждениосын турникетъёс но лицензиен предприятиосысь охрана ужаны кулэ. Кулэлыкез вань солэн, со куронъёссылэн, малы ке шуоно, котькыӵе но сэрегаз вуыны быгато. Сыӵе адямиос, алама адямиос, урод адямиос, кулэлыкез вань. Техникумысь школа юртын ик нылпи сад но интыяськемын. Озьы оглом дышетон юртэ 180 пала пиналъёс нуналлы быдэ вуо. Та дышетон учреждение Алнаш ёросысь бадӟым люкетэз школаос сямен ик кыкетӥ категориен кышкытлыко объектъёс пӧлы пыре. Ӵапак соосты нимысьтыз эскеризы прокуратураын ужасьёс. В настоящее время проверкой выявлено нарушения в 21 образовательном учреждении, из них 15 школ, четыре детских сада, Дом детского творчества и Алнашский детский дом. Шекъёсты палэнтыны дыр сётэмын луоз, но та ужез ёросъёс асьсэ коньдонэнызы быдэстыны кулэ. Ёросысьтымы быдэсак ми лыдӟимы но, ёросмылы кулэ 10 миллионлэсь ятыр уксё. Со араз озьы кулэ, частной охранной системалы кулэ 6 миллион, но турникетъёслы ми примерно лыдӟимы, со 4 миллионлэсь ятыр луэ. Жаляса вераны кулэ, та куронъёсыз, та ужез валтыны-нуыны полностью куштэмын муниципалитет вылэ. Но туннэ нуналлы муниципальной образованиосын сыӵе коньдон ӧвӧл. Таӵе кушпум султоз шаерысь мукет ёросъёсын но. Оглом элькунысь школаосты кышкытлыклэсь утьыны миллиард манетлэсь ятыр коньдон кулэ луоз, пусйиз Кун Кенешысь ялан ужась ӧрилэн кивалтӥсез Татьяна Ишматова. Депутат ик вераз, муниципал кылдытэтъёс куронъёсты быдэстыны пумит ӧвӧл, но та ужлы тросгес дыр сётыны куро. Лена Слесарева, Юрий Егоров, «Иворъёс». Прокуратура санитар надзоръя ӧнерчиосын ӵош элькунысь вань школаосын, нылпи садъёсын, эмъяськонниосын нылпиосты сюдонэз но эскериз. 85 учреждениын куронъёс кулэезъя уг чакласько. Эскеронъёс таӵе тырмымтэосты возьматӥзы: сиён-юонлэн ӟечлыкез урод, кулэ луись ужкагазъёс ӧвӧл, продукциез гигиеная, температурая куронъёсты чаклатэк возё-утё. Грах, Эгра, Можга ёросъёсысь но Можга карысь вить школаын котлетъёслэн но мукет сиёнъёслэн вессы уг тырмы. Огъя кылем ар но туэ куинь толэзь ӵоже прокуратура 160 тырмымтэосты дышетон но эмъян 130 учреждениосын шараяз. 70 административной ужъёс ӝутэмын, 25 адями тыриськон улэ кыскемын. Удмуртиын кӧлонлы висъям «Тихий час» юнматыны чаклало. Кун Кенешысь депутатъёс калыклы шыпытын шутэтскыны луонлык сётон сярысь катчектос бордын ужа. Элькун парламентысь ялан ужась ӧрилэн тӧроез Елена Дербилова верамъя, ужкагаз юнматэмын луиз ке, нылпиосын анай-атайёс но арлыдоос понна нуназе 13 часысен 15 часозь дыр юнматӥськоз. Нош уин шыпыт улон дыр йылэтэмын луоз. Куашетыны уз яра 22 часысен 8 часозь, шутэтскон нуналъёсы 9 часозь. Туннэ туннэ 23 часысен 7 часозь аляктыны лэземын ӧвӧл. Катъя улӥсьёс но асьсэ ӵектонъёсынызы вазиськыны быгатозы. Ватсалом на, закон кутэмын луиз ке, куашетэм понна штрафъёс но йылозы. Удмуртиысь йӧскалык гвардилы куинь ар. Со кылдытэмын Россиысь МВД улсын. Отчы пыро ОМОН, СОБР, ведомство куспо охрана но пыӵал тӥрлык возьыны лицензи сётон ужъёсъя подразделение. Росгвардилэн валтӥсь ужпумез — эрикрадэз утён, кышкыттэмлыкез чаклан. Со сярысь ёдано ужрадын вераз Росгвардилэн улосвыл управлениеныз кивалтӥсь Ильяс Хананов. Ведомствоын тросэз ужасьёс интыосын кылдылӥсь ожмаськонъёс пыр потэмын. Отын соос ӧнерлыко луэмзэс возьматӥзы. Али но ОМОН но СОБР подразделениос Уйпал Кавказын МВД-ен но ФСБ-ен ӵош ужало. Удысазы кышкасьтэм луэмзы понна 30-лэсь трос ожгарчиосты кун но ведомство куспо данъетъёсын пусйизы. Быдӟым Атыкай ож бусыосын утчаськисьёс Кун Кенешын пумиськизы. Та нуналъёсы утчаськон уж мытэм дырысен 30 ар тырме. Кызьы азинтоно та удысэз но мар бордын соос туннэ тыршо, эскеризы Кун Думаысь депутатъёс но. Роман Вагинов азьланьтоз. Ожмаськон бервылъёсын утчаськон ужлы элькунамы 30 ар тырмиз. Нырысетӥез экспедиция радъямын вал Новгород улосэ. Туннэ та огазеяськон шаерамы одӥгез тужгес бадӟымез но кужмоез. 30 ар ӵоже отысь ӧнерчиосын трос тодон-валанъёс люкамын, шедьтэмын Горд Армиысь 6,5 сюрс солдатъёслэн лысьӧмъёссы. География у нас очень большая. Если говорить, это север, Мурманская область, куда мы выезжали, это и Карелия, Краснодарский край на юге, Республика Беларусь на западе, куда мы выезжали, и самая дальняя экспедиция, куда выезжали наши поисковики, это Курильские острова, это Шумшу. Основной упор делается на поисковые работы по нашим дивизиям. Туннэ шаерамы 15 утчаськись отрядъёс ужало, соос пӧлын «Долг», «Штурман», «Мир» но мукетъёсыз. Та ужез радъямзы понна тужгес устооссэ пусйизы элькун кивалтӥсьёс. Соос пӧлын Ирина Мальцева, егит нылаш отрядэн ар пала кивалтэ. Сояз арын ветлӥм Санкт-Петербург улэ, Любань со инты нимаське. Куинь арня ӵоже асьмеос отын ужам. Озьыен, мон вераны быгатӥсько, сыӵе уж нуонъямы ми бадӟым адямиосты будэтӥськом. Соос валаны кутско, малы соос уло, мар понна соос уло, но мар кулэ соос тодыны. Кызьы та ужез азинтоно, эскеризы элькун кивалтӥсьёс но Кун Думаысь депутатъёс. Кылсярысь, туннэ федерация 20 миллиард манет тыр грантъёс висъя та выллем организациослы. Со уже элькунмылы но паськытгес пыриськон понна выльдоно катъёсты. Вань на ке калык, кудъёсыз быремын ожмаськон дырын, и соос, интызы, кытын соос захоронить каремын, ӧвӧл шедьтэмын. Конечно, кулэ та ужез ещё азинтыны, кызьы ке но поддержать карыны кулэ, ведь всё равно финансовой поддержка но кыӵе ке но кулэ. И морально кызьы ке но поддерживать карыны, ведь сое ик перенести карыны, вайыны татчы, допустим, гуртаз, интыяз, тоже отын со и затратаез но бадӟым. Татысь ӧнерчиос озьы ик пӧртэм архивъёсын ужало, мемориалъёсты утялто. Но валтӥсез — соос историлы бырем солдатъёслэсь нимъёссэс берыкто. Озьы али элькунамы утчало Леонид Крюковлэсь чыжы-выжыоссэ. 20 аресъем лётчиклэн бервылъёсыз шедьтэмын Харьков котырын, кытын 43-тӥ арын пазьгиськиз солэн самолётэз. Улосчимы «За отвагу» медален пусъемын. Роман Вагинов, Андрей Бусыгин, «Иворъёс». Маин сюдоно, кызьы лыдзэс йылытоно. Тӧдьы гондыръёслы сӥзем научно-практической конференция ортчиз Ижкарысь зоопаркын. Солэн ужаз Россиысь 15 зоопаркъёсысь ӧнерчиос пыриськизы. Куноослы возьмато ветеринария выль комплексэз. Со кемалась ик ӧвӧл ужаны кутскиз Ижкар зоопаркын. Огъет вань пӧйшуръёсты эмъяны луонлык сётэ. Нырысетӥез пациент — леопард. Ар но ӝыны талэсь азьло солы ӝушаз операция лэсьтӥзы. Али тазалыксэ эскеро. Конференция гондыръёсты утёнлы сӥземын. Али Ижкар зоопаркын ньыль тӧдьы гондыръёс уло. Кылсярысь, кылем арын асьме зоопаркын быдэс Россилы одӥг гинэ гондырпи вордӥськиз — Пурга. Инкуазьын тӧдьы гондыръёс бырон калэ вуэмын. Соин ик зоопаркъёслэн бадӟым ужзы — утьыны пӧйшуръёсты. Вераны луоз, ӵапак зоопаркъёсы кылем 17 зубръёс Беловежской пусьын выльысь уллёен берытскизы. Ижкарысь Устинов ёросысь покчи техникъёсын ужась станциысь нылпиос каникулъёсазы но тодон-валанъёс люкало. Соос пӧртэм огазеяськонъёсы ветло. Та нуналъёсы пиналъёс гурт возёсъя академилэн ужаменыз тодматскизы. Теперь, после того, как мы помыли наши овощи, их надо натереть через мелкую терку. Пётр Ухов возьматэ нылпиослы бакча емышъёс пушкысь нитратъёссэ чаклан амалъёсты. Со понна кулэ луозы пӧртэм ужан тӥрлыкъёс, пияла тусьтыос. Емышъёсты вуштоно, хими суретъёсын огазеяно. Школаын дышетскисьёс сак кылзо, быдэсъяло ӧнерчилэсь косэмзэ. Бӧрысь нимысьтыз компьютер программаен учкыны луэ, быгато-а та емышъёс адямилэн тазалыкезлы кышкытлык вайыны. Нитратъёс соос асьсэос опасной ӧвӧл. Соос куке трос, туж трос сиисько, нитратъёсысь нитритъёс луо. Вот нитритъёс уже соос опасныйгес. Студентъёслы сыӵе тунсыко уг поты ни со уж. Нош нылпиослы соос пичиесь, соослы туж тунсыко, интересно, даже натирать карыны соослы туж тунсыко потэ. Устинов ёросысь егит техникъёсын ужась станциысь нылпиослы вылӥ дышетсконниен тодматскыны луонлык сётӥз «Научные каникулы» ӵектос. Станциын ужасьёс куинетӥ арзэ ни пиналъёсты пӧртэм дышетсконниосы, заводъёсы, мукет огазеяськонъёсы поттало, ӧнер удысъёсын тодмато. Гурт удысъя академиын нылпиос понна ваньмыз выль. Татын трос пумо лабораториос, музейёс, ужан тӥрлыкъёс. Ветеринария факультетын пиналъёс понна туж тунсыко лекция радъямын луоз. Соос пӧртэм музейёстӥ поръялозы, соосты тодматозы туннэ нуналлы тужгес но алям пудо-животъёс борды висёнъёсын, соин валче ик пӧртэм амалъёсын тодматозы, кызьы со висёнъёс адямилы медаз палаське шуыса. Добавляется в резину, то есть покрышка машин, которая ездит у нас по дороге, то есть это как раз сера, добавка идёт. Очень широко используется в сельском хозяйстве. Тани та Везувий вулканысь вуттэм комок. Сое паськыт куто промышленность, гурт удысъёсын. Озьы ик нылпиос тодматскизы музъемлэн пӧртэм пумо сюйёсыныз. Тодӥзы, кудаз тросгес ю тысь будэтыны луэ. Школаосысь нылпиосын вылӥ дышетсконни ӟеч кусыпъёс юнматыны тырше. Азьланяз доразы тодон-валанъёс люканы мед лыктозы шуыса. Елена Егорова, Василий Хохряков, «Иворъёс». Ижкарын Михаил Калашниковлы синпелет но конструкторлэсь нимзэ нуллӥсь сквер кылдоз. Сыӵе пумкылъян кар администрациысь синпелетъёсты утьыны, урамъёсты, пролкаослы но дугдылонниослы нимъёс сётыны но воштыны юрттонъя ӧрилэн кенешоназ кутӥзы. Михаил Калашниковлэсь нимзэ Ижысь техникая кун университетлэн Студенческой ульчаысь юртэз азьын пуктӥськись скверлы сётозы. Сквер конструкторлэн вордскемез дырысен 100 ар тырмонэз улсын лэсьтӥське. Нош Ижкарысь 61 номеро шоръёзо школа Совето Союзлэн Геройезлэсь Михаил Тюлькинлэсь нимзэ нуллоз. Озьы ик кар администрациысь ӧри Ижкарысь выль ульчаослы удмурт крезьгурчилэсь Геннадий Корепанов-Камскийлэсь но удмурт азьветлӥсьлэсь Максим Прокопьевлэсь нимъёссэс сётон сярысь пумкылъянъёс кутӥз. Ижкарысь Бородина ульчаысь 18-тӥ юртэз синпелет шуыса утьыны куро общественникъёс. Отын музей кылдытыны луоно. 30-тӥ аръёсы со коркась одӥгаз квартираын улэм Флор Козлов. Со Быдӟым ож вакытэ Ижкарен кивалтӥз. Бадӟым пытьы кельтӥз элькунлэн пыӵал тӥрлык поттонъя удысаз. Али Флор Козловлэн квартираяз Чирковъёслэн семьязы улэ. Квартиралэн кузёез Евгений Чирков татчы 45-тӥ арын семьяеныз ӵош улыны выжиз. Квартираез атаезлы, партилэн обкомаз ужась муртлы, сётӥллям. Та коркаослэсь проектсэс Москваысь Сенатов архитектор город-сад кылдытон вылысь быдэстэм пуктэмын соос ӧнерчиослы шуыса. Нош али соос интые выль юртъёс ӝутыны чаклало. Общественникъёс та коркалы кылёсбур объект шуыса инлык куро. Но туж трос могӟетъёс юрт нимаз адямиослэн ас ваньбуретсы луэ. Та адямиос, кудъёсыз али отын уло, соос уг быгато шедьыны мукет кыӵе ке но программае, шуом, куашкам улонниысь мукет интые выжыны соос уг быгато, уз быгато вал. И мон малпасько, али кулэ мур-мур малпаськыса сыӵе ужпумъёсты решить карыны, шуом, кызьы сое утьыны та интыын. Нош инты зэмзэ но историен герӟаськемын. Та котыр синпельметъёс вань: Михайло-Архангельской черк, ву сётӥсь башня, земской эмъяськонни. Туннэ милям таин ваньмыз. Ӟеч луэ.